Ӗнертенпех Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи аталанӑва палӑртакан документ тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенчи тӳре-шарана та, пур тытӑмра ӗҫлекене те кӑсӑклантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗ тата чӑваш халӑхӗ патне пиллӗкмӗш хут ҫырупа тухрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче пине яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Патшалӑх Канашӗн сессийӗ пулнӑ май унта депутатсем, министерство тата ведомство ертӳҫисем, муниципалитет пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑнасем те сахал мар пулчӗҫ. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗн канашҫисем, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем, ҫӗнӗлле ӗҫлекен предприяти ӗҫченӗсем, районсенчи хастарсем, предпринимательсем, искусство ҫыннисем. Пирӗн телекомпани эфирӗнче Патшалӑх Канашӗн сессийӗ тӳрӗ эфирта иртнӗ май ҫырӑва республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑх итлеме тата курма пултарчӗ. Михаил Игнатьев хальхинче республикӑн тӑватӑ ҫулти аталанӑвне тишкерчӗ. Ӗҫсӗрлӗх 2500 чакнине, нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвасси 50 ытла процент ӳснине палӑртрӗ. Анчах пурнӑҫ улшӑннине ҫирӗплетекен тӗп кӑтарту – ҫынсем ытларах пурӑнма пуҫлани. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫула ҫывхарать. Виҫҫӗмӗш ҫул халӑх йышӗ ӳсет. Пӗлтӗр акӑ ҫуралакансем вилекенсенчен 800 ытла пулнӑ. Ҫырура аталану ҫул-йӗрне те палӑртнӑ. Мӗнпур сферӑна шута илме тӑрӑшнӑ унта. Михаил Васильевич вӑл малтанах ҫавнашкал палӑртса хӑварчӗ. Пуш параппана ҫапса мар, хамӑр мӗн палӑртнине пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр тесе. Мӗн хумхантарать-ха чи малтанах? Чи малтанах, паллах ӗнтӗ, муниципалитетсен инвестициллӗ активностьне ӳстересси пурне те пырса тиврӗ, пурте питӗ тимлӗ. Вӑл енӗпе ӗҫлеме, эп шутлатӑп, 2015 ҫулта улшӑнусем сахал мар пулаҫҫӗ. Вот эпир хамӑра май ку эрнерех ӗнтӗ Йӗпреҫ поселокӗнче районти центрсенче ӗҫлекен пуҫлӑхсене пуҫтарса ҫак темӑпа канашлу, семинар-канашлу ирттеретпӗр. Вӑл пысӑк резерв, малалла пирӗн районсем, хуласем, ялсем аталанмалли питӗ пысӑк резерв. Тепӗр самант тата пурне те, наверное, вӑл пырса тивет вырӑнти самоуправленипе ӗҫлекен органсене ҫак ҫӗр ыйтӑвӗсем. Паллах, вӑл ҫӑмӑл ыйту мар. Пин шел пулин те паян кун сухаламан акман ҫӗрсем те сахал мар. Вот ҫак тематикӑпа юлашки ҫулсенче тимлӗ ӗҫлесе пыни куҫ умӗнчех вӗсем сахалланса пыраҫҫӗ. Вӗсене чӑнах та усӑ курмалла. Вӑл тата пысӑк резерв пирӗн районсен, поселенисен бюджетне ҫирӗплетмелли пысӑк май тесе шутлатпӑр эпир.